tamiin on kõik ennast looga vahele kerinud siia. Et tere ka ja otsustasin siis täna peale tööd tulla lanti loopima. Juba tuttava jõelõigu peale, mis mul siin varasemates videodes on. Ja isegi ei teagi, mida püüdma, selles suhtes, et lootus oleks ikka veel jõeforelli saada. Aga kuna ta ei ole selline forelli, spetsforelli jõgi, siin elavad haug ja forell kõrvuti. Ja praegu nüüd juba on ilmad nii soojaks läinud, et mai lõpus, juunis muutub see haug aktiivsemaks. Aga kasutan siis vähe teist taktikat täna. Nimelt ma tulin otse siia, kus ma tavaliselt püügi lõpetan ja plaanin püüda siis ülesvoolu. Teatavasti on kala ninaga peaks olema vastu voolu. Et äkki õnnestub niimoodi paremini teda võtma saama, kui ma lähenen talle selja tagant. Sätin siin spinningu töökorda. Panen igaks juhuks trossi ka vahel, et see on üsna tõenäoline, et haug võib võtta. Mul on varem mitu korda olnud. Just juunis, kui ilmad juba on soojaks läinud. Loobid seda number 2 pöörlevat ja haug tuleb, võtab landi üleni kurku ära. Ja põhimõtteliselt 2 korda siputab ja läheb koos landiga minema. Peenike tross, et ei usu, et see forelli ka segab, kui ta võtu peal peaks olema. Hakkan siis vaikselt ülesvoolu püüdma. Ma arvan kuskil kilomeeter maad, kui mööda jõe piiri kogu aeg. Aga selle maa läbi loopimiseks, kui vaikselt loopida neid kohti, kulub mõni tund ikka ära. Üleni musta punaste täppidega Meps Black Fuuriga alustan. Pärast sügavamates aukudes proovin sirpsaba ka. Et lootust ära siis jõeforelli ja haugile. Eelistus oleks muidugi jõeforell. Korralik jõeforell. Aga vaatab, kas õnnestub midagi meelitada täna siis. Vähemalt on see päike ka nüüd pilve taha läinud. On selline pilvisem taevas. Enne oli laus päike paistis, väljas oli 24 kraadi sooja, tõmbas natuke seda temperatuuri maha. Endal natuke mõnusam püüda. Selle lauspäikesega see kala ei pruugi nii hästi võtta ka. Hommikul vara päikese tõusu aeg, vahetult enne päikese tõusu ja peale päikese tõusu, siis on nagu teine asi. Et õhtul sama lugu. Aga ma olen nüüd selle sama kivi juures siin, teisel pool kivi, kus ma oma ühes videos lõpetasin püügi. Tagasi minnes veel tegin mõned visked. Hakkan siis siit vaikselt minema ülesvoolu. Korralik. Läks minema.
vot. Oh. Ilus forell, väga ilus forell läks minema. Ei jäänud korralikult kinni. Ei haakinud ka jälle. Moe pärast ju võin teha veel siin mõned visked. Kui see sama forell peaks uuesti tulema, siis ma söön oma mütsi ära. Tagant järgi nende segundite vältes vees mõõtmine ja kaalumine. Aga noh, kilo kala oli ikka. Pani hops kohe küülna veest välja ja mulle tundus siis, et on ikkagi korralikult kinni. Tõmbas siia kalda alla kohe. Ritv oli lookas, siin natuke veel siputasin. Hoidsin liini küll pinge all ja olin nagu valmis, et võtan kahva, et natuke väsib siin. Järgmine hetk oli lihtsalt landi, tõstsin veest välja. Et väga ilus forell oli. Tulin läbi selle metsatuka siia teisele poole kivi. 50 meetrit sealt ühe korraliku forelli äramineku juurest. Ja katsun siin. Vahetan number 3 mepsi number 2 vastu. Süüdistada ju võib, aga äkki läks selle nahka. Suht suur konks on sellel 3 mepsil, aga olen ju saanud isegi väikseid forelle sellega niimoodi, et see konks on neil kurgus. Panen jah number 2. Must ja kollane siis. Sama värvi number 2 panen. Kui mul on nüüd. On küll. Võt jälle. Pisik. Läks ise ära õnneks, see oli siuke 20 sendine, 20-25 senti.
panen sirpsaba otsa, siin on vähe sügavam auk, et see pöörle tuleb nii pinna pealt, et lasen sellele sirpsabal saab põhja poolt tulla. Vastaskaldal käis üks suur rabamine vee pealt hüppas. Isegi ei saanud aru, kas oli aug. Püük läbi. Ma arvan, et kuskil 1,5 tundi oli mul püüki veel oleks ees olnud. Mõnedki magusad kohad jäävad praegu täna püüdmata. Et ebaõnne siis tänasega on ikka olnud. Esmalt tein suurest forellist ilma ja üks väike käis ka ennast korra näitamas, beebiforelle. Ja poolikuks ta jäi ja siis sai ritv lihtsalt pooleks visatud. Varuritva mul kaasas ei ole, mul üks teleskoop ritv on, mis võiks kotis olla, aga see on mul kodus. Ma korra vaatasin küll, et kas siin annab kuidagi teda lappida ajutiselt, et oleks täna saanud püügi lõpuni viia, aga korralikku teiti ei ole ka kaasas. Ta on ikka siin ikka väga pilbasteks ka. Ei ole mõtet sitast hakata saia tegema. Täna läks siis nii.